Verðu velkominn í þennan aukafréttatíma sem við sendum út vegna þess að mikil mótmæli er nú við Alþingishúsið í Reykjavík en þing kom saman að nýju í dag eftir jólahlé. Að minnsta kosti 7 eða 8 hafa verið handteknir og til átaka hefur komið á þinginum. Við fyrir utan þingið. Þingfundur hófst engu að síður. Það er talað 2000 manns séu að mótmæla hástöfum. Þetta eru myndir beint neðan frá Alþingi og þar maður sjá að mannfjöldi hefur umkringt húsin. Lögreglan hafði strengt gulan borða umhverfis húsakynni Alþingis sem hann var rifinn niður. Stórir vörubílar þeyta flautur og fólk slær með pottum og pönnum og það er mikill hávaði á svæðinu sem var best inn í sali Alþingis og hefur þar skiljanlega áhrif á störf þingmanna. Nú, táragasi hefur verið sprautað á fólkið og óeirðalögreglan hefur lent í átökum við mótmælendur. Mótmælendur krefjast afsagnar ráðherra og að boða verið til kosninga. Ráðamenn hafa talað til mannfjöldans og beðið þolinmæði fólks. Þingmenn og ráðherrar eru inn í fundarsalnum eins og ég sagði áðan og þar var fyrst rætt um fundarstjórn forseta og þar á eftir voru óundirbúnar fyrirspurnir og þá kom til harðra orðaskipta á milli Ögmundar Jónassonar, þingflokksformanns Vinstri grænna og forsætisráðherra. Sturla Böðvarsson, forseti Alþingis, ákvað að láta þingfund hefjast samkvæmt áætlun. Þingmenn Vinstri grænna mótmælti því og formaður Vinstri grænna sagði byrjun þingsins vera snautlega. Og þarna eru einhverja myndþruflanir frá þessum myndum sem eru beint frá Alþingi núna og við vonumst til þess að fá samband aftur innan tíðar en ég var að segja ykkur frá þingfundinum. Formaður Vinstri grænna, hann sagði það að þetta væri snautleg byrjun á þessu þingi eftir jólaleyfi. Hann gagnrýndi dagskrá þingsins þar sem að fjórða mála á dagskrá við frumvarpum að heimila sölu á bjór og léttvíni í búðum. Og þingflokksformaður Vinstri grænna, Ögmundur Jónasson, sagði ríkisstjórnin að vera umboðslausa og hún talaði ekki máli fólksins í landinu. Hann spurði hvenær efndir þið til alþingiskosninga. Forsætisráðherra sagði ríkisstjórnin að önnum kafna við að leysa á málum og væri þær í miðju kafi og hann sagði einnig að það hefði verið lagt fram vantraust tillaga á ríkisstjórnina fyrir nokkrum vikum. Hún hefði verið felld, ríkisstjórnin starfaði í umboði þingsins og hefði þar góðan meirihluta. Og hann sagði einnig að ríkisstjórnin yrði að hafa vinnufrið. Þá kom til harðra orðaskipta milli forsætisráðherra og Ögmundar Jónassonar sem sagði ríkisstjórnin að verða að fara frá og hún væri með öllu vanhæf. Á meðan á öllum þessum umræðum stóð þá héldu mótmælin áfram utan húsa og við getum aftur farið og skoðað myndir sem að voru teknar fyrir skömmu. Þetta er ekki myndir sem eru beint, þetta eru frá upphafi mótmælana sem að þarna má sjá skilti landráðagáli sé landráð, ábyrð stendur á sumum skiltunum þarna og þarna má sjá að það er fjöldi manna sem að þarna er með potta og pönnur og öskutunnulok, heyrðum við sagt frá, líka væru þarna í notkun til þess að búa til hávaða. Einnig eru vörubílar að þeyta flautu sínar sem eru nú býsna háværar. Og eins og við sögðum áðan að þá kom einnig til átaka á milli mótmælenda og lögreglu. Að minnsta kosti 7, þá erum við komið mynd aftur og meðal fréttamanna okkar, það er rétt að minna á það að það er líka bein útsending á Rás 2 frá þessum atburðum og hefur verið og fjöldi fréttamanna okkar er þarna til þess að fylgjast með mótmælunum. Meðal þeirra er Aðalbjörn Sigurðsson sem er það bil að gera sig reiðubúin til þess að koma inn í þessa beinu útsendingu. Ég sé hér á hliðaskjá að Aðalbjörn er að vera tilbúin og ég vona hann heyri í mér. Eigum við að athuga hvort Aðalbjörn sé tilbúin til þess að ræða við okkur. Aðalbjörn, heyrðu í mér. Það er gríðarlegur hávaði hérna fyrir framan Alþingishúsið. Hér eru hundruðir, ef ekki þúsundir manna.
við að rýma Fiskigarðinn. Þar var hópur fólk sem hafði sig mikið frammi og það er það með því að sérsveitin kom á staðinn og veitti hópar úðar til þess að rýma svæðið. Nú eins og ég kannski sjáum og heyri, þá það fannst gríðanleg læti hér í kringum mig og það þess engan veginn að vinna. Ég þarf að koma þetta aðeins þar sem eru minni læti svo ég hreinlega heyri sjálfan mig hugsa. Hér eru lögreglumenn sem standa fyrir framan Alþingishúsið og berja þar hreinlega. Áðan þá ég segi beittu þeir kvistarúða og nýttu já, og rýndu Alþingisgarðinn og eins segi, ég hef ekki, ég talaði við lögregluna, þeir vissi ekki hvort það var búið að handtaka einhvern eða hvernig staðan væri. En ég held að myndirnar segi raunni meira en nokkuð sem ég get sagt. Hér eru þúsund manna, raunni fólk af sko öllum aldri og fólk af úr öllum þjóðfélagsstéttum sem er hér saman komið til þess að mótmála hér fyrir framan Alþingishúsið. Aðalbjörn, heyrir þú í mér? Heyrir þú í mér, Aðalbjörn? Ég heyri þér, já. Já, mér skildist að það hefði verið 7 eða 8 handteknir í bakgarðinum þar sem að þú ert fyrir framan húsið lögreglan er búin að beita piparúða, sást þú það þegar að það gerðist? Nei, ég mætti hérna rétt eftir að þessi flugandar eða þessi glís voru notuð í garðinum. En ég hins vegar sá þegar lögreglan beitti piparúðanum. Það var þannig að það var fjöldi fólks, stór hluti grímuklæddur sem var inn í Alþingisgarðinum. Barði rúður og hafði sig mjög mikið frammi. Það var til að byrja með einhverjum svona almenn lögregla sem stóð í garðinum og hjálp mannskapnum frá. En síðan virðist lögreglan hafa metið að þannig að þetta væri ekki bjóðandi lengur og hérna sérsveitin mætti á staðinn og hreinlega ruddist fram þar með skildi fyrir framan sig og ruddi í garðinn. Það komust ekki alla leið og beittu þá piparúða. Ég veit ekki hvað voru margir sem að urðu fyrir honum en það var allavega til þess að lögreglan komst alla leið og kláraði þetta sem var allavega talið verkefni sitt. Já. Takka þér fyrir það, Albjörn. Við ætlum að heyra Jóhönnu Vigdísi Hjaltadóttur sem er inni í Alþingishúsinu og þar í síma. Jóhönnu Vigdísi, heyrir í mér? Já, mjög vel, Bogi. Maður sá það þegar ég var að horfa á áðan útsendingu frá umræðum á Alþingi að þar er mikill hiti meðal þingmann og ekki síst Vinstri grænna og það kom til harðra orðaskipta milli Ögmundar Jónassonar formanns þingflokks Vinstri grænna og forsætisráðherra. Hefur róast í þingsalnum? Mönnum er mjög heitt í hamsi og núna í þessum 12 orðum við að tala við þig að þá er ég að horfa hér út í Alþingisgarðinn og það er, ég sá greinilega þegar þessum blesum hér var beitt, þetta var rauð bles sem barst og lyktin af þessu barst greinilega hingað inn í Alþingishúsið og það er búið að rýma hluta til gangveginn meðfram nýja skálanum við þúst á Alþingishúsinu en það eru fjöldið af fólki ennþá í Alþingisgarðinum en það er rétt af þér, mönnum var mjög heitt í hamsi inn í þingsalnum og Sturla Böðvarsson forseti Alþingis ákvað að hefja þingfund á tilsettum tíma en hávaði frá mótmælum hér allt í kringum Alþingishúsið berst auðvitað mjög greinilega inn í þingsalnum og setur svip sinn á þingfaldi þessum að er. Og nú sé ég að það eru aftur hafnar umræður fundarstjórn forseta. Það voru óundirbúnar fyrirspurnir þarna á milli. Þetta byrjaði á umræðum fundarstjórn. Við höldum áfram fyrir í dag en til málstekur stjórnarandstaðan er auðvitað mótmælandi að hér sé þingfundi haldið áfram. Já. Svo ekki
hafi í skori, það er það auðvitað mótmælir hún því kröftuglega að já. Já. Og mér sýnir þú eitthvað að fjölga hér í garðinum aftur fyrir aftan alþingishúsi það mótmælandi þeir kasta líka snjóbortum hér í glugga þinghússins sem lögreglan stendur hér vörð án þess að grípa neitt inn í mótmælin sýnist mér en það að fjölga á ný hér. Það að fjölga mótmælendum á ný við Alþingishúsi. Já, í Alþingi, í garðinu fyrir aftan Alþingishúsi. Já, við höfðum heyrt tölu það að það væri hugsanlega kringum 2000 manns sem að væru þarna í kringum Alþingishúsi. Hefur þú heyrt einhverjar áætlanir það hversu margir eru þarna? Nei, ég hef ekki tilfinningin svona þegar ég vík hér í kringum Alþingishúsi það séu ekki svo margir en ég þannig alls ekki að fara fullir eitt eða neitt það en þetta eru mjög háværi mótmæli menn eru hér með potta og pönnir og makkinsum dottir og gunnum þetta hvað og eðli mótum samtans þetta mikið inn í þingsarinn og hefur áhrif á þingfundin sem nú stendur yfir og byrjaði klukkan 1:30 þetta fyrsti þingfundir með jólaleik Já þessi mótmæli Svo það sé, því sé haldið til haga að berja með á potta og pönnur með sleifum og öðru og búa til slíkan hávaða. Þetta voru mótmæli sem einkenndu, þessi mótmæli aðferð einkenndi mjög mótmæli í Argentínu þegar að efnahagsástandi þar var ansi dökkt á sínum tíma. Þarna sjáum við myndir beint frá fyrir utan Alþingishúsið. Þarna virðist nú allt í fríð og spekt í augnablíkinu á milli mótmælenda og lögreglumanna. Meðal þeirra sem að þarna eru, það eru fjöldi fréttamanna þarna, Guðmundur Pálsson frá Rás 2 var þarna áðan. Ég veit ekki hvort að Guðmundur tilbúinn. Já, við erum aðeins að býða eftir því að ná í Guðmund Pálsson, dagskrárgerðan og fréttamann. Já, ég honum við dís. Já, ég segi sömu sögu hér bak við Alþingishúsið. Þetta fer virðist vera mjög hávær mótmæli sem virðast fara friðsamlega fram og lögreglan stendur álengdar. Hún virðist lítið svett fyrir að skerast í leikinn en hávaðin magnast ef eitthvað er. Þannig að það ekki að segja að þetta mjög kröftug mótmæli. Já. Ég veit ekki hvað margir eru hér en það eru náttúrulega mjög mörg hjálpartæki hér með á ferð. Já. Og við vorum búin að heyra í aðalbyrni, Jóhannu Vindísi, en Heiðar Örn Sigurfinnsson var þarna líka niðri á þingi. Og Guðmundur Pálsson, dagskrárgerð og fréttamaður á Rás 2, Guðmundur, hvar ert þú? Ég hér fyrir framan Alþingishúsið. Já. Og hér hefur verið mikill svona hópur af fólki frá því í hádegin í dag, þá fór fólk að streyma hingað það voru. Þann samtök að minnstakosti sem að svona köttu fólk til að koma hingað, það hans að raddir fólksins og svo samtök byrtinga sinni að stúdenta. Hér hefur verið, mér skilt að það hef verið 2000 manns hér skömmu eftir hádegið. Milli 1:30 þá færði svona aðeins meiri æsingur í fólkið og það færði sig hér á bakvið húsið. Og þar urðu mikið læti sem að enduðu með því að lögreglan beitti piparúða og hann tók að mér skilt 7 manns. En þetta virðist af þeim myndum sem við verum að senda út beint núna þar sem að einn mótmælanda að taka í hönda á einum lögregluþjóni þá virðist þetta nú vera með frið og spekt núna og ekki engar handtekur í gangi né táragas, né piparúða beiting. Nei, það var... Það gerist bara hér á bakið húsið í Alþingisgarðinum. Þar fór að hitna allverulega í kolunum og fólk fór svona þrýsta svolítið á lögregluna og fólk barði rúður þingskálans að utan. Og það endaði með því að lögreglan réðst þarna gegn mótmælendunum. En hér fyrir framarhúsið hefur þetta verið nokkuð svona með meiri svona, já það verið meiri friður yfir þessu þó að séu talsvöld mikið læti í fólki hér áðan þá var ekki svona mikið af lögregluþjónum hér fyrir framarhúsi og þá varði fólk líka rúðundar hér að framan en fólk nokkuð svona
það er aðeins meiri friður í fólki heldur en hérna áðan þegar það er rétt. Hefur fækkað í hópi mótmælenda frá því þegar mest var eða drífur enn fólk að? Það, ég myndi telja það hefur nú eitthvað fækkað. Það voru, þegar ég kom hér skömmu til hátdegi þá, upp úr hátdeginu, þá voru hér allir fyrir framan húsið. Síðan hefur fólk dreifst hér hringinni kringum húsið, þannig að það dreifir tölvöld úr hóknum og það er svolítið erfitt að meta hvort það hafi fækkað, en mér finnst það nú líklegt já, að það hafi eitthvað fækkað í hóknum. Og þarna erum að sína myndir af ungu manni sem er í blautum ból og til augnana eins og hann hafi fengið piparúða og var leittur þarna í gegnum hópinn. Helgi Seljan, kastlýsingur, er þarna niður frá líka. Helgi, heyrðu í mér. Jú, ég er ekki þó mjög vel því að það er mikið læti hérna fyrir aftan þinghúsið. Þú ert fyrir aftan þinghúsið. Er allt með friði og spekt þar í augnablikinu? Já, það er, já, ég getur svo sem ekki, ég veit ekki hvernig við skilgjörum frið og spekt á þessu tíðum að það er alltaf þannig að það er að mista hvort ekki verið að sprauta hér gasið óverjanlörgan heldur gangveinum hér á milli gamla húsins og nýja skálans auðum eftir að voru mótmælendin hérna frá. Það voru, já, einhverjir voru handteknir og eftir sem ég sýnist núna þá liggja nokkrir mótmælendur í einhvers konar handjárnum í, já, þannig í gangveinum. Og það er þetta bara mikill mannfjöldi hérna sem að er að gera hróp og köll og mér er svona heyrist að mótmælendur hér séu, já, kannski eins og voru að ráða ósáttir við þessar handtökur, benda að það er ekki alveg, að menn hafi ekki verið aðvaraði nógu vel fyrir þessu gati og svona eins og það nú yfirleitt, en hérna, en annars er svo sem allt með friði og spekt með svona eðlilegum fyrirvara en það. Já. Nú var þarna maður sjá Illuva Jökulsson við mótmæli og þarna erum við sem sagt að færa myndavélinu, við erum þarna fyrir framan Dómkirkjuna en við höfum ekki náð að sína myndir frá bakgarði Alþingishússins ennþá og það er lamið þarna í Alþingishússið og í rennurnar. Já. Og við erum með myndir sem ekki eru beint en voru teknar frá bakgarði Alþingishússins og við skulum skoða þær núna. Já, eins og ég sagði, við erum að gera klárar myndir sem voru teknar aðeins fyrr frá bakgarði Alþingishússins og hérna má sjá þær þegar að fólk drífur að. Þetta er inngangurinn þar sem að fólk getur farið inn í Kringluna og upp á palla Alþingishússins. Og þarna mun hafa komið til átakana á milli mótmælenda og lögreglu og lögreglan handtók þar 7 eða 8 og beitti piparúða þar. Og þarna fer saman við í endanum á þessu stutta myndskeiði að fólk var að fara inn í garð Alþingishússins þarna fyrir aftan Alþingishúsið og nú ætlum við að sýna ykkur innan tíðar, við erum að gera það klárar myndir af því þegar að lögreglan beitti piparúða gegn mótmælendum og við skulum líta á þær núna. Þetta er sem sagt fyrir aftan Alþingishúsið og ekki hljóð, jú, það kemur hljóð með þessu. Og þarna er sami hávaðinn og hefur einkennt þessi mótmæli. Og þarna er lögreglan að ýta fólkinu á brott með skildi á undan sér og þarna má sjá að það er sprautað piparúða. Lögreglan var búin að vara við, samkvæmt okkar heimildum, var lögreglan búin að vara við að hún ætlaði að nota piparúða með þessum fleygu orðum sem að urðu í átökum í fyrra þegar að lögreglustjóri voru mótmæla. Þegar þeir kölluðu gas, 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 þeir muni hafa notað þeir sama núna til þess að vara mótmælendur við. Samtökin raddir fólksins hvöttu fólk til að hafa með sér söngbækur, sleifa, hrossabresti og allt annað sem að mætti nota til þess að framleiða hávaða. Hörður Þorvarsson sagði í viðtal, þarna má sjá að einhverjir mótmælenda liggja og hafa verið handteknir og hafa verið færðir í bönd.
þarna má sjá lögreglu þjón með piparúða. Og þarna er lögreglan greinilega komið að veg fyrir það að mótmælendur geti komið að glerhúsunum, að glerrúðunum sem eru á viðbyggingu Alþingis, en þangað hafi fólk farið og lamið þar að utan. Og það fer ekki að milli mála hverjar skoðanir sumra mótmælenda eru á lögreglunni þarna. Og einhverju er kastað í lögregluna. Þeir eru nú vel varðir og alla í mikilli hættu, og meðan að það eru bara egg eins og með sindist þarna eða ávextir eða eitthvað annars líkt, en ekki grjót eins og var á gamlársdag við Hótel Borg. Já, ég var að segja það, og þarna er gert að einhverjum manni sem að væntanlega hefur fengið piparúða í augun. En eins og ég var að vitna í að Hörður Torfason var í viðtali á Rás 2 áðan og sagði þá að hann hefði hvatt fólk til þess að koma með söngbækur til þess að syngja, en háaðinn af öðrum háaðaframleiðslu tækjum hefði verið slíkur að það hefði nú ekki verið hefði ekki haft mikið í förmið sér að fara að syngja líka. Hörður sagði líka að það sagði í tilkynningum frá Röddum fólksins að markmiði væri að vekja þing heim að þyrnir ósa svefni, og það voru fleiri samtök. Nú, þarna var einn sem var greinilega afskaplega óanæður með þá meðhöndlun sem að hann hefði fengið hjá lögreglunni. Það voru fleiri samtök sem boðu aðgerðir við Alþingi í dag, og eins og fram kom fyrr hjá einum af fréttamönnum okkar að þá voru róttæki stúdentar sem að þarna voru félag byltinga sinnaðara stúdenta, og það var farin mótmæla ganga frá Háskóla Íslands niður á Austurvöllum hádegisbili. Sturla Böðvarsson, forseti Alþingis, hann tilkynnti það að það yrði engum hlift inn á áheyrendapalla Alþingis í dag, og hafa engir komið þangað. Aðrir og engir fengið að fara inn í húsið aðrir en þeir sem að eru starfsmenn þingsins eða þingmenn og fréttamenn að sjálfsögðum. Og þarna sjáum við myndir frá bakgarði Alþingis, og það er reynilega verið að kasta einhverju í glerrúðurnar á viðbyggingunni, og við sjáum það líka í litla glugganum að þingfundur heldur áfram, og Björg Vingi Sigurðsson, viðskiptaráðherra, er í pontu. Aðalbjörn, nú ert þú kominn þarna á bakvið og svona aðeins að þurrka af linsunni til þess að glitti í Aðalbjörn. Aðalbjörn, orðið þið þitt? Já, við erum hérna bakvið Alþingis og sinn. Hérna rétt áðan voru nokkur lögreglumenn gráir fyrir játnum hreinlega að koma sig inn í garðinn ef við beinum myndavélina átt að. Það er mikið læti hérna fyrir framan. Ég sé ekki nákvæmlega hvað það er að gerast, en eins og að sjáum þá hafa mótmælendur, þeir reisa upp hendur, setja upp hendur og veifa. Ég var sagt áðan að það hefðu nokkrir verið handteknir hérna. Þeir höfðu kastað heimagerðum einhvers konar sprengjum eða flugeldum með einhverju glysum eða einhverju slíku inn í garðinn, og þeir voru handteknir. Og það virðist vera að mótmælendur hafi búið sig undir nánast hvað sem er. Ég er búin að sjá nokkra hérna með hreinlega gasgrímur. Ég er búin að sjá marga með sundgleraugu til þess vandalega að varna því að piparúði hafi einhver áhrif á þá. Og nú streyma mótmælendur hérna frá Alþingisgarðinum og ég átta að mér og reis sem að hver þess að myndi sig sjáði vandalega núna. Og þarna er lögreglan enn á nýja beita piparúða, þegar lögreglan er greinlega að reka fólk út. Já, lögreglan var að beita piparúða og fólkið streymir hérna í burtu. Ég sé hérna fyrir fram mig
mann sem er greinlega frekar kvalinn hafi fengið piparúða í augun. Við liðina á honum er maður með gasgrímur að aðstofan og þar við liðina annar sem er með skíðagleraugu sem hefur greinlega ekki orðið fyrir þessu. Og við sáum þarna á myndunum ljósmyndara sem að var með hjálm og gasgrímu og í óðaðuna mynda. Við sjáum það já og fólk er að reyna að koma sér í burtu. Það hópur af lögreglumönnum með hjálma og hver fyrir þeim sem að reka fólk hérna út garðinum. Sem hafa sem hlutum frammi, það hins í læti hérna eins og heyrist örglega. Það eru nokkrir mótmælendur sem eru ennþá, hvað að segja, svona aðeins að ögra lögreglumönnum, standa þétt upp við þá og berja potta og pönnur og eru með hlustur og annað. Og lögreglan stendur eins og bara í rólegheitum hérna og reyndar núna slást við eitt mótmælendur hérna fram að mig. Það er eitthvað að stjaka við honum. Eitthvað að stjaka við honum. Hérna fyrir aftan, það sem sjáum við vandal ekki, núna í myndinni er hópur af fólki sem að býður bara þeir sem að verða við. Ég í miðjum þeim hópi. Það er eins og að, já, hér er mjög mikið af fólki sem er með klúta fyrir andlitinu og greinlega til jafn. Hér er eitt mótmælandi sem að greinlega sá eitthvað, segir að menn hafi gasastu, hvað sást þú? Hvað segirðu? Við erum hérna í beinni útsendingu á Ríkisjónvarpinu, hvað heitir þú? Sölvi Borgar Sigurðsson, ég kom bara að við stóðum með inn í hotninu inn í Hallagarðinum, sko. Og þeir voru að byrja að íta okkur í burtu og við vorum að byrja að bakka. Það byrja að rigna yfir okkur bara gasinu, sko. Þeir eru búin að vera með brúsan á lofti bara stöðu, sko. En hvað með mótmælendur? Hvernig höguðu þeir sér? Voru þeir áttir bókandi? Það var komin lína. Þeir var greinilega ákveðið að hreinsa Hallagarðinn. Ég veit ekki alveg okkar því að það var enginn að íta á löggunni. Það var alveg metra milli okkar á lögguna, sko. Þeir byrjaði að íta, voru búin að standa í hálftíma eitthvað svo leis. Og þeir byrjaði strax að gasa. Það leið ekki hálf mínúta, sko, þá voru þeir byrjaði að gasa. Og það á að vera lámast valdbeiting á löggunni, mér finnst þetta fáránlegt, sko. Þeir geta ítt okkur bara burt, sko. En nú er greinlega, menn eru ógnandi og svona í fasi og framkomu. Hvað finnst þér að lögreglan þetta að gera? Hafðu hana möguleika að bara standa og bíða? Þeir gátu stað og beðið. Það var engin æsingur, sko. Við stóðum og vorum að syngja, sko. Þeir geta bara beðið. Þeir þurfa ekki að vera að íta við fólkinu. Þeir eigin geta þurfa þess. Það var engin æsingur annað, það var ekkert stórmál í gangi annað. En var ekki verið að berja gluggana að utan? Var einhver að berja gluggana að utan? Hæ? Var einhver að berja gluggana að utan? Ekki inn í horninu, nei, löggan stóð alveg upp í vegginn, sko. Og það var alveg metra á milli okkar og þeirra. En þessar heimatilbúnu, já, þessi heimatilbúnu blýs eða sprengjur, sástu það? Já, þú eru að spyrja hann mig, ég var ekki inn í horninu, það hefur verið einhver annað stað, sko. Það voru engar sprengjur inn í horni, það voru snjóboltar í mesta lagi. Og við sjáum það einmitt að fólk kastar hérna snjóboltum í gríð og erg í átt að lögreglu. Það virðist vera svona helsta vopn mótmælenda akkurat í augnablikinu. En það virðist vera það virðist vera komin ákveðið svona biðstaða. En það fjölgar hérna inn í garðinum statt og stöðu. Og nú misti ég samband, ég veit ekki hvort ég ennþá inni eða ekki. Jú, þú ert ennþá inni. Heyrist ennþá í mér? Það heyrist ennþá í þér, Aðalbjörn. Það er þetta, en eins og það er komið ákveðin biðstaða virðist vera. Það stendur hérna hópur. Það stendur hérna hópur af lögreglumönnum og bíða þessi vervill. En ég ætla að gefa samband aftur, bara á boltan aftur upp í efsta leiti. Takk að fyrir þetta, Aðalbjörn. Helgi Seljan er þarna niður frá líka. Nú, við erum að hringja í hann, en það kannski rétt að við förum þá aðeins yfir það sem gerist innan þings, því að það þingfundur hóst upp úr klukkan 1:30, þrátt fyrir að háværi mótmæli utan dyra sem að heyrðust mjög greinilega inn í þingsalinn. Sturla Böðvarsson, forseti Alþingis, ákvað að láta þingfund hefjast samkvæmt áætlun, en þingmenn Vinstri grænna mótmæltu því og nú erum við myndir beint þarna frá. Formaður Vinstri grænna sagði í byrjun þingsins vera snautleg og gagnrýndi dagskrá þingsins í dag, sem fjórða mál á dagskrá við frumvarpum með heimilasölu og bjór og léttvín í búðum. Þingflokksformaður Vinstri grænna sagði ríkisstjórnin umboðslausa og talaði ekki í máli landsfólksins í landinu.
landinu. Hann spurði hvenær yrði efnt til þingkosninga. Forsætisráðherra sagði ríkisstjórnin önnum kafnaði að leysa úr málum og væri þar í miðju kafi og hann sagði að ríkisstjórnin yrði að fá vinnufrið. Þá kom til harðara orðaskipta milli Ögmundar Jónassonar sem sagði ríkisstjórnina og forsætisráðherra verða að fara frá því að hún væri með öllu vanhæf. Og þarna sjáum við, þarna skulum við aftur líta eitthvað hefur dregið til tíðinda og lögreglan virðist ætla að ýta mótmælendum frá og þarna hefur myndatökumaður okkar greinilega orðið fyrir einhverju hnjaski og kannski meiri hnjaski. Ég vil vona að ekki hafi gerst neitt alvarlegt þarna en þarna mistum við myndina frá myndatökumanni okkar. Ég var að segja ykkur frá því að það hefði verið hörð orðaskipti inn í alþingissalnum, sérstaklega á milli Ögmundar Jónassonar, formanns þingflokks Vinstri græna og forsætisráðherra og það var talsvert og Álfheiður Ingadóttir, þingmaður Vinstri græna, beitti sér einnig þarna í umræðum sem að hófust á fyrirspurnum umræðum um fundarstjórn forseta og þarna nú komið aftur með beina mynd frá alþingishúsinu. Þetta er enn á ný bakarður alþingishússins. Sturla Böðvarsson ávitaði Ögmund Jónasson fyrir að fara ekki að þingsköpum. Það var kallað talsvert fram í þegar forsætisráðherra var að svara og það var greinilegt eins og Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir þingfréttamaður okkar sagði hér áðan að fólki á alþingi var heitt í hamsi innan dyra sem utan dyra. Og ekki myndir að þessu. Lögreglan er að reyna að tæma garðinn hérna núna. Eins og þið heyrið þá er að gefa skilaboðum að tæma garðinn. Hérna í hotninu fyrir innan liggja nokkrir mótmælendur sem hafa verið handteknir. Og eins og þið heyrið þá liggur lögreglu mikið á að tæma garðinn. Og þeir eru að íta þér í burtu líka, sýnist mér, Helgi. Kottu. Nú, Helgi er komin út mynd þarna og... Já. Og við heyrim ekki lengur í honum. En eins og hann sagði og við sýndum ykkur myndir af aðan og þá voru nokkur mótmælendur 7-8 talan sem við höfum heyrt. Handteknir og færðir í bönd og eru þarna ennþá inn í hótninu samkvæmt því sem Helgi var að segja og lögreglan er að koma fólki út úr garði Alþingishússins. Þessi mótmæli eins og við höfum líka sagt ykkur þau hafa heist mjög greinilega inn í Alþingishússið og nú heyrum við það að einhverju mótmælendur sé að setjast, taka upp sitjandi mótmæli. Myndatökum eru okkur að þarna að fara á bakvið hóp mótmælanda inn í fyrir aftan Alþingishúsið. Eins og við sjáum þá er enda talsverður mannfjöldi hérna í bakgarðinum þrátt fyrir tilraun í lögreglu til þess að koma fólki út úr garðinum, fólk að sest niður hérna núna. Og þetta getur nú varla endanum á einn veg. Við sjáum það að fólk hérna tekið höndum saman og ætlar greinilega ekki út úr garðinum þrátt fyrir tilmæli lögreglu þar um. Vá,
vanhæf ríkisstjórn, hrópa mótmælendur þarna og þau hróp heyrðust líka inni í þingsalnum. Það sem að þingflokksformaður Vinstri grænna sagði ríkisstjórnina umboðslausa og það eins og við sögum áðan þá kom til harfara orðaskipta með Ögmundi Jónassyni og Geir Haarde forsætisráðherra sem að sagði ríkisstjórnina verða að fá vinnufrið. Ögmundur Jónasson sagði að ríkisstjórnin yrði að fara frá vegna þess að hún væri eins og mótmælendur fyrir utan voru að segja gersamlega vanhæf. Það yrði að gerast til þess að tryggja að ekki þurfa að nota öll þau lán sem hafi verið samið við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn og vinnuveitta þjóðir. Geir sagði að hafna því að ríkisstjórnin væri í leynimakki varðandi samninga við erlend lönd vegna Icesave-reikningana eins og Ögmundur Jónasson sakaði hann vegna þess að hún hefði á bakvið sig ályktun Alþingis í því efni. Það var mikil hiti í sinn salnum og Ögmundur kallaði ítrekkað fram í fyrir Geir og Geir var greinilega líka hitt í hamsi. Alþingismönnum hefur verið ráðlagt að halda sig frá gluggum vegna þess að þeir gætu æst mótmælendur upp ef að það sést til þeirra í gluggunum. En eins og þarna sést að þá er svona eins konar pattstaða á milli lögreglu og mótmælenda. Þarna á bakvið, lögreglan er búin að íta mótmælendum frá húsinu og ætlaði að samkvæmt því sem að okkar fólk þarna niður frá sagði að koma fólki út úr garðinum en það hefur ekki tekist og þarna stendur lögreglan í vegg og mótmælendur á móti og stöku egg virðist fara þarna í áttina að þinghúsinu og lögregluþjónunum. Þessi mótmæli fyrir þá sem er að koma að sjónvarpinu núna er rétt að segja það að þessi mótmæli óvust þegar að Alþingi ætla að koma saman að nýja eftir jólahlé í dag og það er talað 2000 manns eða talað sem ég hef heyrt að við verið þarna niður frá. Byltingarsinnaðir eða stúdentar búðu til mótmæla, fóru í mótmælagöngu frá háskólanum og raddir fólksins sem hafa staðið fyrir mótmælafundum og laugardögum undanfarið hvöttu einnig til þess að fólk kæmi með tæki og tól til þess að framleiða háa því að það, eins og segir í tilkynningu samtakana, átti að vekja Alþingi af þyrni rosa svefni. Mannfjöldin umkringdi húsið á tímabili og lögreglan hafði strengt gulan borða umhverfis Alþingi til merkis um það hversu langt mótmælendur mætti fara en hann var að rifi niður og fólk gekk að húsinu, landi rúður þar og rennur og skapaði mikinn hávaða með því að slá pottum og pönnum í glerveggi á viðbyggingunni. Þarna voru trommur og flautur. Þetta er mótmæli sem að svona hávaða mótmæli einkenndu mikla mótmælaöldu sem að var í Argentínu þegar að þeir áttu fyrir áratug í gríðarlegum efnahagsörðuleikum. Hávaðin heyrðist mjög greinilega inn í sal Alþingishússins en lögreglan stóð skjaldborg húsið og lögregla í óeilabúningi hugsanlega úr sérsveitum lögreglunar tók sér stöðu við Alþingishúsið og ýtti fólki frá og notaði piparúða til þess að koma fólkinu frá eftir að hafa kallað hinn fleygu orð sem að fyrst heyrðist í mótmælunum þegar að vörubílstjóra mótmælti á síðasta ári gas, gas, gas og eins og einn mótmælandi sagði við Helga Seljan þarna áðan og við heyrðum í, við Albjörn Sigurðsson og við heyrðum í að þá hefði lögreglan á engan hátt varað nægilega við og þeir hefðu gripið til þess að nota piparúðan án viðvörunar samkvæmt því sem þessi mótmælandi sagði. En aðrar heimildir okkar herma að lögreglan hafi varað fólk við. Þannig stendur fullinning gegn fullinningur hugsanlega hafa mótmælendur ekki einfaldlega heyrt þegar lögreglan var að vara við því að hún ætlaði að grípa til piparúða vegna þessa gríðarlega hávaða sem þarna var. Hörður Torfason hafði hvert fólk til að koma með söngbækur með sér því að það ætti að syngja fyrir alþingismenn en svo virðist það hafa orðið tilgangslítið vegna þess að hávaðin var svo mikil en það hefði ekki heyrst mannsins mál. Okkar fólk er nú að reyna að ná í Hörð Torfason í viðtal. Mótmælendur þarna fyrir utan þeir
hafa krafist þess að það verði boðað til þingkosninga nú þegar og að ríkisstjórnin og ráðherrar segja af sér. Inn á Alþingi töluðu ráðamenn og sögðu það að það fólk yrði að hafa þolinmæði og Alþingisfundurinn stendur ennþá og við getum séð það að í glugganum hérna sem að komin í útsendinguna hjá okkur núna þar er nú verið að þar halda þingstörf áfram, segir nú kannski ekki eins og ekkert hafi í skorist en þau halda áfram og mönnum var mjög heitt í hamsi þarna inn í þingsalnum. Á tímabili var og er enn undarsvörðu fjöldi fólks sem er í garðinum við Alþingishúsi og það er verulegu fjöldi lögreglumannum þarna, við vitum ekki nákvæmlega en við höfum fréttir af því að 40 þeirra séum í hjálma, skildi og kilmi og upp þess eru nokkrum tíir annara lögregluþjóna á svæðinu. Mótmælendur sprengdu tvær rauðar sprengjur í Alþingisgarðinum og hér eru eftir á dagskránni þar á meðal þarna er Steingrímur J. Sigfússon kominn í pontu og hann er greinilega að ræða fundarstjórn forseta sem alþingismenn nota æði oft þegar að þeir vilja víkja frá þeirri dagskrá sem annars hafði verið ákveðin fyrir þingið. Nú, þegar til átaka kom þarna þá myndu við lögreglumenn að vera röð með skjöldum sínum og ætluðu að ýta fólkinni burt og fólki læðist á skildinu og þá beittu lögreglumenn í því að piparúðanum. Samkvæmt okkar heimildum hafa 7 eða 8 verið handteknir og færðir í bönd og eru síðast og yfirsum þarna ennþá upp við Alþingishúsið. Við heyrum óljóst í Ástu Ragnheiði Jóhannesdóttur sem að nú er í forsetastóli á Alþingi þar sem hún var að verða við einhverjum óskum þingmann sem að ég ekki veit hverjar voru því að ég heyrði þær ekki. Nú, þarna erum við skyndilega konið með allt annað inn í, já, þarna erum við þá fyrir utan þar sem að hrossabrestir, mótmælendur snúa hrossabrestum og er ennþá að framlega hávaða þó að það hafi dregið greinilega mjög úr krafti mótmælana frá því sem að þau voru þegar mest var. Og spurning hversu lengi við höldum áfram þessari útsendingu nema ekki komið til frekari mótmæla og nú best mér í eira að Ragnheiður Ásta sem var forseti þingsins þarna satt í forsetastóli hafi ákveðið að slíta þingfundi og það eins og sjáum á útsendingu frá sjónvarpi Alþingis að það er fundahlé og fundur hefst á 9 klukkan 15:13 sem er 20 mínútna hlé svo ég veit ekki alveg nákvæmlega af hverju það sé 20 mínútna hlé en sem sagt það er alveg klárt því að klukkan er núna 14:53 og orðin 54 núna og já, þeir höfum nú verið varðaði við því að fara út í glugga vegna þess að þeir gætu þarna sjáum við nú að það er farið að kveikja á fleiri blysum og Aðalbjörn. Já, ég kom hérna með einn mótmælanda, við byrjum að þú heitir. Þórarinn heiti ég. Hvenær komst ég hérna í dag? Ég mætti hérna reyndar 12 til að skoða aðstæður og svo kom ég aftur 12:30. Það var kvatt til friðsælla mótmæla, þetta er ekki, já, fyrst er að finna það, friðsæll. Mér finnst þetta mjög friðsælli mótmæli, miðað við aðstæður, miðað við fjölda, miðað við hversu miklu glæpamenn sitja þarna inni, ótrúlega kyrð og tillitssemi á mótmælendahálfu, en mikið ofbeldi frá lögreglunni, hún er afgangshörð og fjölmenn. Mótmælendur eru líka fjölmennir, áttirðu vona á svona fjölda hérna? Já, jafnvel. En ég er þetta sá hann aldrei, sá ekkert alveg fjöldan hvað hann var stór. Það var bara mikill þéttur fjöldi allt í kringum þinghúsið.
Það er lögreglan beitti hérna piparúða áðan. Lögreglan beitti hérna piparúða áðan. Varstu var vitna því? Já, ég sá það. Hvað gerðist? Já, ég reynda bara var að koma af þegar lögreglan var að íta fólk í burtu og sprauta því piparúða. Sennilega vandalega óþörfu. En mótmælendur voru búin að vera mjög aðgangsharðir þegar lögreglan fór á stað. Sko, það sem við gerðum, við fórum bara hérna upp að húsinu og við erum bara að berja á glugga. Það var ekki verið að skemma neitt, það var kannski hent bönunum og það var barið á glugga, en það var engin ógn öðru leiti og þetta var algjörlega óþarft ofbeldi frá lögreglunni. En þetta búið að standa núna frá því klukkan eitt. Það virðist ekki vera neitt farið að minga. Lætin eru jafn mikið, fólksfjöldin er nánast á sami. Hvað ætlaði vera þetta lengi? Já, ég get ekki svarað fyrir alla. Ég ætla bara að vera fylgja stemningunni aðeins lengur. Og það er mikið af fólki, það er góð stemning í fólki og það er að gera að það heyrist meira í fólki og lengur og að þessir gaurar þarna inni finna aðeins fyrir henni, reiðinni. Takk fyrir þetta og já, eins og að sjáum þá er ennþá ég raun til jafningi að fólki hérna. Ég hef talað nokkur hundruð mótmælendur víst áður þegar ég kom hérna inn. Það eru nokkur hundruð mótmælendur örugglega hér inn í garðinum en það eru örugglega fleiri þúsund manns hérna í hringinni í kringum húsið og mér finnst eins og að sé lítið að róast hérna. Það er sami hávaðin sömu lætin og það er ekki farið að fækka neitt fólki. Ég sá hérna rétt á þann að það var kveikt á blysi hérna rétt við hliðin á mér. Það var nú bara ung kona sem að gerði það og ég held að ég hann ekki verið neinn hætta af því. Hún bara einfalda hjaldi upp loftið. En mótmælendur virðast svona helst beita, hvað ég segja, hávaða og snjóboltum vegna þess að þeim rignir stanslaust hérna yfir lögregluna eins og þið kannski sjáið núna. Og lögreglan einfaldlega stendur hérna í óerðagalla og býður. Rétt áðan þá sátu allir mótmælendur eða hópur mótmælendur rétt fyrir framan lögregluna. Mér sýnst nú flestir vera staðnir upp aftur og menn bara einfaldlega bíða og sjá hvað verða við. En það er ekki, já, það hefur ekki mikið gert kannski þannig séð síðustu mínútur. Menn eru einfaldlega að bíða. Nú hérna inn í hopni. Inn í hotni Alþingis Garðsins, þar sem að, hvað að segja, þessi átökin byrjuðu áðan, þar sem að lögreglan byrjaði á að rýma, þar liggja víst nokkrir sem að lögreglan hefur handtekið. Ég heyrði það áðan og tel mig, já, hefða staðfest að einn af þeim sé 15 ára unglingur, Helgi Seljan, fréttamaður í Kastljósi, var að tala við móður þessa drengs áðan og ég ger ráð fyrir að við sjáum það vital seinna í dag í Kastljósinu. Lætin eru ekkert að minka. Fólk streymir hérna inn, stendur hérna upp á vegnum sem að umkringur Alþingis Garðinn. Hér við aftan mig er ungur maður með einhvers konar, já, ég veit ekki hvað er, íla eða einhvers konar hátalari sem að lætur íla í og gríðarlega læti. Menn eru með alls konar tæki og tól til þess að búa til ávaða. Ég sá hérna áðan hreinlega mann sem hafði mætt með heilt trommusett, stilti því upp hérna í garðinum og spilaði það oft og dýtt. Það er mikið af, já, mér sýnist að allir sem ætli ekki gátu valdið komu með trommurnar sínar með sér, aðrir komu með potta, könnur og einhver frikað einhver til þess að berja á þetta og búa til hávaða. Þakka þér fyrir aðal Björn, við sjáum það líka að þarna hefur fólk kastað eggjum í Alþingishús og eitthvað af þessu er egg og annað snjóbolta sem að kasta er að lögreglunni. Glöggir áhorfendur hafa yfirlítið tekið eftir því áðan að þá vorum við með litla mynd í hotninu á beinni útsending og þarna er lögreglan greinlega að fara með einhvern í burtu, mótmælandi sem heldur á myndavél í hendinni og með hendur á lofti.
Við vorum með litla mynd í horninu á myndinni hérna þar sem að við sýndum beint frá Washington þegar að Barack Obama kom í Hvíta húsið á samt Michelle konu sinni og George Bush og Laura Bush fráfarandi forsetahjón tóku á móti þeim og þeir gengu inn og rétt að minna á það að eftir klukkutíma þá hefst bein útsending okkar frá embættistöku Baracks Obama í Washington og þarna á einum hjálmi eins lögreglu þjónsins má sjá að það hefur egg að öllum líkindum sýnist mér þetta verið egg sem hefur hitt hann þarna beint á lögreglumerkið þennan hjálm þarf greinilega þvo nú eins og Aðalbjörn sagði þarna eins konar partstað á milli mótmælanda og lögreglunar í bakgarði Alþingishússins. Lögreglan hefur stillt sér upp og hleypir mótmælendum ekki að en hún greinilega að hætt við það að íta þeim út úr Alþingishúsgarðinum. Við ætlum að athuga hvort að við gætum náð tali af einhverjum lögregluþjónunum og þarna fara lögregluþjónar með mótmælenda sem er nú í yngri kantinum og erum við ekki sagt annað. En með hjálm og höfði og lögreglan er að fylgja honum þarna í burtu. Við erum vona því að eftir nokkra mínútur byrtu svo þeir félagar George Bush og Barack Obama á tröppunum fyrir Hvítahúsið sem Obama koma þarna í Hvítahúsið fyrir nokkrum augnablikum. Já. Þeir eiga þarna fund sem að markar eiginlega upphaf síðustu embættisverka Bush, bandaríkja forseta. Hann lætur af embættinu Barack Obama. Klukkan 5 á íslenskum tíma. Og það er öllu óbreytt þess að hann. Jó. Heldur rólera heldur þarna í bakarinnum og hafi eitthvað fækkað í hópnum líka. Já, og þó að Aðalbjörn talaði það að það væri jafn mikil hávaði án og þá merki ég hér að það er grinnlega, þetta er ekki eins mikið læti og það verðist hafa hérna dregið úr mannfjöldanum en Aðalbjörn, það var þarna maður sem að var að tala við Aðalbjörn sem að mótmælandi sem sagði það hann ætlaði að vera þarna svo lengi sem að stemmingin væri fyrir því og hafa hátt og láta þá sem að væri innandyra vita af óanægi þeirra sem að eru utandyra svo að ekki færi fram hjá neinum. Nú eins og við sögðum heitustu pólitísku atburði dagsins á Íslandi, mótmælin við Alþingishúsið og svo embættistaka Baracks Obama í Washington er í beinni útsendingu hérna hjá okkur. Já, við ætlum að reyna að ná í talsmann lögreglunar til þess að heyra hvernig frá þeirra sjónarhóli, hvernig það hefði gengið en það hefur ekki tekist ennþá. Og meðan við býðum eftir þá getum við líka sagt frá því að þingfundi var frestað á þann og hefur verið frestað núna til 15.30, þar er að segja hálftíma eða viðbót. Já. Það hefur verið heit orðaskipti milli stjórnar og stjórnarandstöðu, en formenn þingflokkana ráða víst ráðum sínum. Ég er hérna með eitt mótmælanda við hliðan á mér, ef við byrjum á hvað heitir þú, Birgir? Hvað heitir þú? Ég heiti Sólveig Hauksdóttir. Það er svolítið hátt, það er lætið hérna, hvenær komst þú hingað? Ég kom hingað svona milli 1:30, eitthvað svo leys, já. Og af hverju? Af hverju? Til þess að mótmæla aðgerðum ríkisstjórnarinnar og raunar að krefjast afsagnarinnar. Að því hún er fullkomlega vanhæf. En þessi mótmæli eins og þið lítur núna, þetta eru mikið læti, mikið hávaði, ertu fylgdist, finnst þetta friðsam mótmæli eins og það talað að þetta ætti að vera? Já, mér finnst þetta friðsam mótmæli, það eina sem er að fólk er hávaði, en er ekki hávaði friðsamur. En hvað ætlar þú að vera þetta lengi? Hvað ætlar að dvelja þetta lengi? Ég stend hérna þá meðan þarf að standa. Og halda fram að mótmæla, en lögreglan er hérna grá fyrir járnum.
Lögreglan er grá fyrir játnum. Þeir hafa notað piparúð og annað. Hvað finnst þér framgöngu lögreglunar? Mér finnst það forkastanlegt að sprauta piparúð á fólk og ég veit að það eru 15 ára unglingar sem hafa lent í svo og liggja hérna handjárnaðir inn á ganginum hérna fyrir innan í þessari viðbyggingu. Já. Takk fyrir það. Og hérna rétt áðan sá ég lögregluna leiða frekar unga krakka hérna meðfram Alþingishúsinu hvort að það voru þessi mótmælendur sem höfum verið að tala um ég talaði áðan, ég hreinlega bara veit það ekki. Nei, við sáum þær myndir og þær, við sendum þær beint út líka. Hvað segirðu, Bogi? Við sáum þær myndir, þegar við vorum með myndir af því þegar lögreglan var að leiða þennan unga mótmælanda með frá meðfram Alþingishúsinu og þar með höfum mist samband við þinghúsið og okkar fólk þar í bili, það kemst vonandi aftur á. Við höfum allavega ekki fengið neinar upplýsingar það ennþá. Þúsundir mótmæltu á Austurvelli í dag til átaka kom og lögregla handtók á þriðja tug manna. Mótmælin standa enn. Stjórnarandstaðan gagnrýndi harðlega að þingfundur væri haldinn eins og ekkert hefði í skorist. Mótmælin heyrðust inn í þingsalinn. Þingmenn og ráðherrar komust ekki út úr Alþingishúsinu í allan dag. Þúsundir mótmæltu fyrir utan Alþingishúsið þegar þingfundur hófst eftir hádegið í dag. Tæplega 30 manns voru handteknir eftir átök við lögreglu og stór hópur mótmælenda þurfti að leita aðstoðar eftir að lögregla beitti piparúða. Aðalbjörn Sigurðsson fréttamaður er við Alþingishúsið. Hér mótmælendur langt í frá hættir. Þeir hafa kveikt eld hérna rétt fyrir framan Alþingishúsið og hrópa og kalla að segja að ríkisstjórn sé vanhæf. Nú, mínar upplýsingar segja að allir ráðherrar séu farnir hérna úr Alþingishúsinu en það séu nokkrir þingmenn hér ennþá inni. En allt þetta og öll þessi mótmæli hófust hádegisbil í dag. Mótmælin hófust rétt eftir hádegið skömmu áður en Alþingi kom saman á ný eftir jólafrí. Fólk var hvatt til að koma með hluti til að skapa hávaða og það eruðu margir við þeirri beiðni. Markmiðið var að vekja stjórnvöld af þyrnirósarsvefni eins og framkom í tilkynningu frá röddum fólksins. Það eru samtökin sem staðið hafa fyrir mótmælafundum á Austurvelli síðustu mánuði. Hvenær komst þú hingað? Ég kom hingað svona milli 1:30, 2:00 eitthvað svo leys, já. Og af hverju? Af hverju? Til þess að mótmæla aðgerðum ríkisstjórnarinnar og raunar að krefjast afsagnarinnar. Að hún fullkomlega vanhæf. En að mótmæla aðgerðunum í dag komu margir ólíkir hópar. Til að mynda óformleg samtök nemenda við Háskóla Íslands. Sá hópur marseraði á Austurvöll í hádeginu til að taka þátt. Mótmælin byrjuðu friðsamlega en spennan jókst og á endanum kom til átaka milli mótmælenda og lögreglu inni í Alþingisgarðinum. Lögregla var með mikinn viðbúnað vegna þessara mótmæla. Á annað 100 lögreglumanna voru í og við Alþingishúsið og piparúða var óspart beitt þegar lögregla ákvaða rýma svæði. Fyrst stéttina við viðbyggingu Alþingis og síðan sjálfan garðinn bak við húsið. Fyrirgeðu, hvað kom fyrir? Ég stóð að vera að taka myndir á lögreglunni þar sem að fólki var að bakka. Og þá bara byrjuðu þeir að sprauta eins og vitlendingar, þeir spúluðu ljósmyndarina. Þetta er eitt ungu ljósmyndari sem liggur hérna helsærður eftir þá. Þeir hafðu enga ástæðu til þess, það var engin læti fólkinu, fólk var að bakka rólegt og þá bara kemur gusan. Og sko, svona hegðum frá lögreglunni og gengur ekki. Þetta því stríð og það bara skulum passa sér núna. Nú gengur þeir of langt. 20 manns þurftu að leita aðstoðar sjúkraflutningsmanna eftir að hafa fengið piparúða í augun og álíka stór hópur, að sögn lögreglu, var handtekinn, flestir þeirra í Alþingisgarðinum. Hluti af þeim hóp sat lengi vel í horninu við glerganginn milli húsanna. Lögregla tók líka í sína umsjá 11 ára gamlan dreng sem hafði sig fram í mótmælunum og reyndar þurftu lögreglumenn að verja hann þegar steinum var kastað í átt að húsinu. Þrátt fyrir mótmælin ákvað forseti Alþingis að halda áfram þingfundi hér á Alþingi í dag og við það voru hreinlega ekki allir sáttir.
Mótmælin utan dyra bárust skýrt og greinilega inn í þinghúsið og inn í þingsalinn. Þingfundur hófst á tilsettum tíma, sá fyrst eða loknu jólaleyfi þingmanna. Þingmenn Vinstri grænna sögðu hins vegar að miða við ástandið væri ekki hægt að halda þingfundi áfram og skorið á forseta Alþingis að fresta fundi. Það kom ekki til greina að láta mótmæli hér við þinghúsið hafa áhrif á framvindana hér í þinginu. Það kom að sjálfsögðu ekki til greina. Við höldum okkar streiki, það skildi okkar. Þingmenn stjórnarandstöðunar gagnrýndu vinnubrögð ríkisstjórnarinnar harðlega og kölluðu eftir svörum hvað ríkisstjórnin væri að gera. Þess vegna það auðvitað mjög mikið atriði að ríkisstjórnin fái vinnufrið til þess að koma í veg fyrir það að þurfa að draga þessi lán, að við þurfum ekki að nota alla þessa peninga, en til þess að það sé hægt þarf auðvitað að gera hér ýmsar ráðstafanir innanlands og þar geta verið misjafnlega vinsælar. Virðulegi forseti, helvítis lyddugangur þetta. Hvað á fólk að standa lengi í mótmælastöðu hér út á Austurvelli eða annars staðar í borginni? Þolinmæðin á þrotum og ég held við heyrum það í dag. Og ég vil fá að spyrja því hæstvirtan forsætisráðherra hér að lokum, hver ber ábyrgð á því ef eitthvað gerist hér úti núna? Ég vil fá að vita það sem valdalaus þingmaður hér innan dyra, hver ber ábyrgð á því vegna þess að ég vil ekki gera það? Framar öllu öðru þarf það fólk að fara frá sem klúðrað hefur málum okkar eins herfilega og raumbir vitni og þjóðin að fá tækifæri til að kjósa nýtt þing með raumverulegt umboð. Þessi ríkisstjórn hefur sýnt sig vanhæfa að gæta hagsmuna Íslendinga. Hún á að fara frá og þá að efna til lýðræðislegra kosninga í landinu. Og þegar forsætisráðherra þjóðarinnar óskar eftir því að fá frið fyrir lýðræðinu, frið fyrir fólkinu, frið fyrir þjóðinni, þá er illa komið. Og hjá mér einn mótmælandi, Ragnar Lárusson. Já, hvað búin að vera lengi hérna í dag? Ég kom bara eftir vinnu. Skilaði fjölskyldunni heim og labbaði niður í bæ. Af hverju kemur hérna? Bara til sína samstöðu. Ég spyr bara hvar er íslenska þjóðin. Ætlar að vera hérna áfram í kvöld? Já, ég ætla að vera alltaf eins lengi og ég mögulega get. Það var talað að þessi mótmæli eru friðsöm. Það hefur komið til átaka milli lögreglu og mótmælenda. Já, hvað finnst þér það? Ég þekki það allavega ekki. Ég kom inn að þess að vera í friðsamlegum mótmælum. Ég sýni bara stuðning og hérna, klappa og mótmælum með þeim. Og ég horfði á þess að hærra menn hann uppi. Þeir komu hann út í gluggann á þann og þeir voru brosandi að hlæjanda fólkinu og bent á það. Ég held að þetta sé bara ótrúlega óvirðing við fólk. Alveg hérna ótrúleg. Takk fyrir það. Og ja, mótmælin standa greinlega ennþá yfir. Mestu krafturinn í þeim var milli klukkan 1 og 4, þá fórna aðeins að fjárundan. Menn eru alls ekki hættir, en á tímabili setnipartinn þá færðist leikurinn eða mótmælin niður að inngangi bílakjallara Alþingis. Það tók lögreglu talsvert langan tíma að koma mótmælendum út úr Alþingisgarðinum í eftirmiðdaginn. Hópurinn kastaði snjóboltum og sletti skýri á lögreglumenn. Á þessum tíma bættust nokkrir í hóp þeirra sem handteknir voru. Samkvæmt upplýsingum lögreglu nú rétt fyrir fréttir höfðu vel á þriðja tug manna verið teknir höndum. Mótmælin færðist síðan niður í innkeistluna að bílageymslu Alþingishússins en þar voru hinir handteknir í haldi lögreglu. Skorið var á dekk bifreiða og skemmdir unnar á eftirlitsmyndavélum. Mótmælendur sem lögregla hann tók voru fluttir á lögreglustöð nú skömmu fyrir fréttir. Nú við reyndum mikið að ná tali af lögreglunu í dag en það hreinlega gekk ekki. Lögreglan er búin að vera mjög upptekin við sína vinnu hér niður við Alþingishús. Stefán Eiríksson, lögreglustjóri, ætlaði að reyna að koma hérna til ykkar til okkar en hann hafði samband við núna rétt fyrir fréttir og sagði hreinlega ekki komast. En við munum að sjálfsögðu reyna að hafa við hann samband og reyna að ná og tala við hann í fréttum okkur klukkan 10. En uppþóttum vegna inngöngu Íslands í Atlantshafsbandalagið í mars 1949 eru eina hliðstæðu mótmælin í sögunni. Þetta er mat Guðna T.H. Jóhannessonar sagnfræðings. Þótt oft hafi komið til mótmæla hérlendis í gegnum tíðina, á andófið við Alþingishúsið í dag sé fáar hliðstæður. Já, það er bara 1949 sem kemur upp, ekkert annað. Það eru, auðvitað, voru hér mótmæli, höra það af ýmsu tagi árin þar á milli. Mann dettur í hug landhelgismál, reiður, líður,
nánast lagði í rúst sendiráðsbyggingu hérna 1973 þegar okkur var illa við Bretana en mótmæli fyrir utan Alþingishúsinnið, mótmæli sem beinast að þinghúsinu, þau hafa ekki verið eins hörð síðan 49. Kalda stríði var í hámarki þegar óeirðirnar vegna NATO-inngöngunar brutust út og þá var spennan í samfélaginu jafnvel ennþá meiri nú. Guðni segir átökinu Austurvelli 1949 því að mörguleiti ólík þeim sem þar urði í dag. Þá voru sjálfboðaliðar til varnar í þinghúsinu sem þustu út og rýmdu völlin og lögreglega kom með sitt táragas og eftir það róaðist staðan talsvert þó það væri nú áfram hiti í mönnum. Þannig að það eru auðvitað stóri munurinn. Í dag var lögreglan að kljást við tiltölulega lítinn hóp mótmælenda. Þá voru stríðandi fylkingar almennings á Austurvelli. Mótmælendum hefur fjölgað við Alþingishúsið í kvöld. Rúður hafa verið brotnar í húsinu og málningu skvett á það. Lögreglan kallaði út varalið fyrir í kvöld. Nú eru 100 lögregluþjónar á staðinu. Enn mótmælt við Alþingi þar sem þúsundir manna komu saman í dag. Fólkið krefst þess að ríkisstjórnin fari frá. Björn Malmqvist staddur á Austurvelli. Eru mótmælendur jafnmargir núna og í dag? Páll, ég veit ekki hvort það eru jafnmargir og í dag, en þeir eru hins vegar mjög margir hérna við Alþingishúsið á Austurvelli. Og þeim hefur verið að fjölga síðasta klukkutíma. Það hefur drifið hér fólk að í þessar mótmælaaðgerðir sem hafa staðið eins og sagði síðan hádegi í dag og virðist ekkert láta á. Þið sjáum við eldinn sem brennur hérna fyrir framan Alþingishúsið. Það hefur verið mikill hiti í þessum eldi. Það hefur líka verið mikill hiti í mótmælendum. Berghildur Erla Bernarðsdóttir ræddi við nokkra þeirra nú rétt fyrir fréttir. Það var svo sannarlega heitt í kolunum við Alþingishúsið í kvöld. Fólk hrópaði vanhæf ríkisstjórn, kveikti í bálkesti og kastaði snjóboltum á banunum að Alþingishúsinu og lögreglu. Klukkan eru korter í átta og það er ekkert sem lítur út fyrir það að sé að draga úr mótmælunum. Það er búið að sprengja hérna flugelda og það er endalaust bætt á bálköstin hérna fyrir aftan mig. Og við vitum ekki nú, þegar eins og ég segi þegar klukkan eru korter í átta, hversu lengi þessi mótmæli koma til með að standa. Lögregla hafði afskipta á nokkru mótmælenda en á þriðja tug hafa verið handtekin í dag. Þá er búið að brjóta nokkra rúður í Alþingishúsinu. Nokkri þingmenn og ráðherrar fylgdust með mótmælunum inn í Alþingishúsinu fyrir kvöld. Fólk sem fréttastofa ræddi við í kvöld var mikið niðri fyrir. Ég sé að þú ert með pönnu og sleif í mótmælunum. Hvers vegna? Hvers vegna? Vegna þess aðna að það má mítið vera að bjóða okkur Íslendingum að viðbjóði til þess að við sleppum okkur alveg. Það er svo yfirgengi lektatum búið að fara með þjóðina að það reynast í hyllingur. Heldur að þessi mótmæli komi til með að færast í aukana? Já, ég held það. Ég held það eftir að versna. En nú er ástandið á heimilum hjá fólki að versna til muna og Það sagti sig engin menntu manneskja við það að geta ekki fætt börnin sín og ég er að heyra þannig dæmi. Það er að fá alla unga, allt ungt fólk út úr landinu. Það er alveg númer eitt. Svo að eftir standa gamlingar eins og ég og sjúklingar og þá geta þær hasast og komið aftur tilbaka við þessa milljara dollara sem er búin að stinga undan út í útlandinu og kaupa upp allt, ekki litlar ár og litlar dali. Þau kaupa upp allt Ísland eins og leggur sig, síðan allar að krýna sjálfa sig sem fullt og fullt innjur. Skam, Geir, skam, vantum að það á þeirra, skam allir hinu. Svona var stemningin fyrir kvöld hér við Alþingishúsið á Austurvelli og stemningin er ekkert ósvipuð núna. Eins og þið sjáuð þessum myndum sem við erum að taka hérna núna þá. Það er stór hópur af lögreglumönnum sem að stendur fyrir framan viðbygginguna á Alþingishúsinu þar sem að alþingismenn og ráðherrar ganga inn dagstaglega. Þar hefur verið slett málingu og mjólkur afurðum á veggina og það stendur ennþá yfir. Fólk, stemningin hér er engur síðri og engur minni öllu heldur en hún var í dag. Það er mikill viðbúnaði lögreglu hérna í miðbænum. Mér skilst að varalið lögreglunar hafi verið kallað út fyrir í kvöld. Hérna eru 100 lögreglumenn. Þess má einnig geta að samstöðu mótmæli hófust á Akureyri í kvöld á Ráðhústorginu. Nú í öðrum fréttum, ég hef það upplýsingar að fólkinu sem var handtekið í dag hafði verið sleppt úr haldi lögreglu.
við vitum ekki hversu lengi þessi mótmæli standa hérna í kvöld. En ef að marka má stöður stemninguna eins og hún er núna, þá eru líkur á því að þessi mótmæli haldi áfram hérna í kvöld og jafnvel eitthvað fram á nótt. Takk fyrir þetta, Björn.